Sou, an hei si mer erëm bei Let's Play Wasteland 3, ne? Ok, Arma 3, mee Wasteland vun Arma 3. Mir hu lo ganz spontan eng Opnam erëm weider gestart, well mer en déck gäile Won fonnt hunn. Leider ass dat net de Jeff, dee wou nieft mer sëtzt, dat ass iergend e Friemen, e Kapp zu, keng Ahnung wien dat ass, mee ech sinn op der Sich fir de Jeff mol sichen ze goen an da kucke mer fir e bëssen Action ze fannen. Vill Spaass beim Kucken! Oh Jeff, so moien du Vull. Moie Jongen, moien. Du héiers scho wéi de Paschtouer bei mir am Duerf, Gudde Moie Jongen, hätt der gären e puer Kamellen? Ooh, dat ass jo immens. Nee, nee, esou héiert mäi Paschtouer sech net un, ech kennen dee mol net. Ech kann just mäin ale Paschtouer, den ass esou wéi de Mister Bean. Nee, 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 woah, do wär ech schonn bal bäigaang, gell. Wow! Was ass lass? Oh, ech si rem vreckt, Mann! Hunn ech dat just gesi, gell? Well en Typ schon hei am Duerf ass, sou Mongol. Oh. Dach. Ok, wou spawns lo? Keng Ahnung, gesi mer. Vläicht och do, da kann ech deem Wichser an den Aarsch trieden. Zu Palot si Géigner, mengen ech, ne? Jo. Een mol sécher. Dat ass Widerstand, gréng normalerweis. Jo, ma wou kann e spawnen? Moment, looss mech emol op d'éischt erëm stierwen. Sou. Agia Marina. Bon, dann déi zweet, gell? Agia Marina. A wéi eng soss nach? Ech sinn elo do gespawnt. Ech kann elo erëm eropfueren bei déi Dingens zréck. Vläicht kënnt een Ey, och dee erof. Vull klaut mäin, dee blöden Drecksak do, gell? Du blöden Drecksak, du dommt Kallef, ey du Wichser! Ey du Sackträger, bring meinen scheiß Ifrit zurück! Oh mäi Gott, gell, wéi domm, wéi, wéi domm sinn ech? Huet se mäin Ifrit geklaut, gell? Huet se mech einfach hei sëtze gelooss. Oh, sou vill zu de Leit vertrauen, dat ass mäin eegent Team, dat ass mäin eegent Team, wéi soll ech hei bei deem Kack nach de Leit vertrauen? Kann ee mer dat soen? Jo, da schreift mer et wann ech giff an d'Kommentaren, nee? Also, jo. Halt deng Maul, Jeff. Mir hätten awer sollte Widerstand goen, do kann brauchs kengem ze vertrauen. Oh, dat heist esou null, gell? Dat heist esou null. Nächster gi mer an de Widerstand. Nächster ginn ech hie schloen. Ech huelen ni méi e Frieme mat, gell? Ah, natierlech ass den heite komplett futti. Jo, ok. Et hätt mech jo och net gewonnert. Ok, leit kee Geld. Misär. Bon, ech kucke fir iergendwéi bei dech ze kommen elo. Also, wat léiere mer dorausser? Fir bei Aquamarina ze, ze. Jeff, ech liewen nach, gell? Ma da bréng dech ëm. Oh jo, mat menger déck geiler Waff wou ech hunn, sécher net. Fäll een erof. Hat een Maul. Oh dat do hunn ech mega assi fonnt, mir war sou fein, mir hunn hie souguer nach matgeholl gell. An dann dat do. Tjo. Wäert e russesche Server sinn. Nee, et ass en däitsche Server, dat ass dat Schlëmmst. Ah jo, dat. Saupreise. 44 sinn och verbuede ginn. Woah, dat do war e bëssen haart, Jeff, gell. Oh, do wars e bëssen ënnert der Gürtellinie. Mee se hunn verdéngt. Salut. Sou, ech ginn lo an d'Palotz, a wann ech dee gesinn, dee freckt. De Jeff, dee spillt och extra lo wéinst dem Let's Play e bësse méi laang, sou 5 Minutte méi laang, ne? Jo, jo. Gutt, jo, gutt, jo. Mee, ähm. Nee, nee, Jeff, nee. Kee mee. Wär mol schéi wann den Auto hei giff ginn. Fir déck béis wann mir mäi fucking gäilen Ifrit net ok, mir hunn den Ifrit och geklaut, jo. Jo, Tom. Sou, du soos zu Palotz wär ee gewiescht. Jo. Oh, wat se hei otemt, gell. Da, ech wette, wann ech do duerno an dat Duerf rëm erofginn, da stierwen ech rëm. Wéi ech. Do ass e futtissen Auto. Ech war mer op. Ja, genau sou, sou ass besser. Ech schiess als just well ech zwar, ech hat zwar gesinn, gell, an hien hat mech och gesinn. An hien hat mech als éischt gesinn an hat mech och als éischt geschoss. Mee ech fannen, dass, ech fannen, dass am Allgemengen déck schwéier een hei ofzeschéissen. Am, am, Ass méi schwéier wéi bei DayZ. Am, nee, am grousse Ganze vun der, vun der, vun der Arma Engine do, gell, fannen ech ass et einfach schwéier, et ass einfach schwéier, oder ech mengen et als Eenzege sou, een ofzeschéissen. Ech weess net wourunner et läit, gell. Et läit bestëmmt um Jeff, well et ass meeschtens ëmmer, ah nee, um Ben, well de Ben jo net do De ass. Ben ass jo net Ah, do, also jo. ass et einfach seng Schold. Dat ass wéi ëmmer. Merci Ben, merci. Wierklech. So, hei ass jo mol Militär ass do. ze drénken. Bei mir fiert grad en, nee, keng 3 Schluppen. Nee, Pita Lutzer, pff, do kann net sinn. Lo hunn ech nëmme Waasser, näischt ze friessen dobäi. So, hei ass lo iergend mat engem Quad eragefuer komm. Bass du nach 1,7 Kilometer ewech oder wéi? Ja, anscheinend. Ech wéilt gär wëssen. Ah, hei ass grad e Géigner laanscht gefuer. En huet mech awer net gesinn. Fuert dir vläit erof hei an d'Duerf? Hei ass nämlech Party, hei sinn déck vill A Leit. wéi engem Duerf bass du? Ënnen of an an Aqua Mirena oder wéi heescht dat Déng? Dan, hei ass Jo, keen ënnen an der schäiss Haapt. Gefier, gell? Agia Marina, dat ass eng. Ma jo, du bass, dat ass direkt ënnen drënner. Do ass och en, do ass och eng Limousine bei, bei dir gemoolt, gell? Wéi, bei mir ass eng Limousine gemoolt? Uewen am Eck ass eng Limousine bei mir, also bei dir op der Kaart. Also jo, Tatsaach, jo, bei ech kann mer déi mol huelen. uewen. Geh kucken op déi nach do ass. Klengen Houschufall. Gesond. Hei huet iergend elo grad getut, gell? Dir wollt vläicht mathuelen? Ech hat d'donkt Gefill, wéi wann déi Limousine grad fortgaange wier. Bei mir ass en ëmmer do. Ah, hei hanne stinn Autoen. E Quad. Quad war mäin. An eng Deen hat Jeep. ech mat. Bevir ech gestuerwe sinn. Oh, eng Pistoul. Nee, déi kann dra leie bleiwen. Ech hunn iergendwou Waffe vu mir leien, keng Ahnung, kuck mol. Hei läit nach 5,56 a Munitioun. Ui. Da hunn ech nëmmen nach 6 Schoss fir déi Waff hei, oder wat? Anscheinend, what the fuck? Sou, ech hunn e Geländewagen, ne? Wou bass du drun? Ma ech sinn och hei bei engem Geländewagen. Wou? Ech misst dech op der Kaart gesinn, ne? Ma jo. Wou bass du? Ënnen an Agia Marina, dat ass direkt d'Strooss Jo, ech erof do do. si Géigner. Nee, nee, do sinn keng Géigner, do uewe bei dir do ware Géigner. Ma komm mer treffen ons einfach op der Strooss tësche Palozza an Agira Marina, ok? Solle mer dann an Agira Marina erofgoen oder eng Basis baue goen, wéi mer et schon an der leschter Folg virhaten, mee et nach ëmmer net fäerdeg bruet hunn? Hei kënne mer och eng Basis bauen, déi sinn hei grad am gaangen eng ze bauen, mengen ech. Ze erof oder wéi? Jo, ma ech maache mech op där, op där, ah béis, falsch Strooss, eriwwer. Du Tom, du bass e richtege gudde Fuerer. Hei elo halt die Fresse. Ech sinn déck ugepisst well d'Sam mäin Dingens geholl huet. Jo mee et war säin Ifrit. Et war net säin Ifrit. Hie souz awer dran wéi mir e geholl hunn. Et war eisen. Ma ech kann och net drop gell. Hä? Jo mä net dass mer dann nee rennen ne. Solle mer erof an d'Stad fueren e bëssen kämpfen oder? An der Stad ass näischt ze kämpfen, do sinn all eis Leit, gell? Esou. Hei ënnen, jo. Deen Schapp kënne mer anders op de Flughafe fueren. Oh! Stees du do? Bass du mëll? Esou? Jo! Ma jo! Oh, ech du wéis grad net op der Strooss. Ech hu mer geduecht, ah komm ech op der Säit vun der Strooss, da kënnt den Tom, da fiert deen laanscht. Nee, da rennt e voll a mech. Ech sinn dann nicht. Wou da fiers du? Wéi hues du Erof, gebremst? komm mat! Oh, Jeff! Ech hu, Ja, ech hu Flughafen. gebremst, dass mer zu zwee kënne fueren. Ech hunn och elo gebremst. A lo, wann s de lo an d'Gras renns, renns de an d'Gras, gell? Mä bei mir ruckelt et zwar schrecklech op dësem Server, gell? Bei mir geet et zwar. Sou, wou bass du? Jeff, Jeff, op d'Säit, op d'Säit! Nee, ech war net gell. Komm mat erof. Ech wäert elo net méi geréckelt, mengen ech. E klengen Drag Race hei. Oh mäi Gott. Dat heiten, dat nennen ech d'Ruckelfolg. Mol erëm eng Kéier. Déi Ruckelfolge. Ah jo, a wat ech nach wollt soen, dat hunn ech an der éischter vergiess ze soen, Deen heiten LP, deen ersetzt komplett de Far Cry, vue que dass ech do elo eppes erlieft hunn an ech hunn do, also do ass bei mir den d'Faass iwwergelaf an jo. Du hues de Jeff vergewaltegt. Oh An dat nee. Ganzt ouni Gleitgel. Deem kann ech net zoustëmmen. Hei Jeff, lo fuer, ok? Kuck, ech si vill méi séier wéi s du. Oh, Auto, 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 Auto. Dat war anscheinend net éiweg hei stoen ze bleiwen, gell? Hei fanne mer dach normalerweis. Hei si Leit, hei si Leit, hei si Leit, hei si Leit, hei ass eng Basis. Jo, Basis hei vir bei engem Auto hei. Si Géigner do oder wéi? Jo, et awer awer Computeren. Ja? Jo. Pass op, déi si mega staark, gell? Oh, jetzt hab ich Déi si erschoss! staark, Chef. Sëtz am Auto, gell? Ech hunn nëmmen nach 6 Munitioun fir dee Schrott hei, gell? Ma jo, mat där Waff kanns du net vill maachen do, gell? Lass doch mam Auto einfach drafueren. Ech hu 6 Schëss, Alles an ech hu 6 Schëss, dat heescht ech kann an de Freitod goen. Oder ech bréngen se ëm mat deene 6 Schëss. Wou ongeféier hunn si déi Basis? Ähm, um Flugfeld. Also an der Mëtt Okay, vun den ech zwee gesi een, Flugfelder. dee wou ronderëm leeft dohannen. Déi gi jo normalerweis net wäit ewech vun der Basis, oder? Nee, normalerweis net. Déi sinn och ëmmer nach bei der Basis, mengen ech. Girna! Spawn mer do. Nee, dat war net Girna. Oh fuck, eise Spiller. Dann ech se dohannen ass nach een. Ech mengen ech hunn een erwëscht. Wéi no waars du erugefuer eigentlech? Oh féck dech Mann, da gëff mer déi Waff elo! Kuck der déi Waff elo u Mann. Du ass net no, no genuch drun. Wow. Putain, ze si vill ze vill genau déi Wichseren do, gell? Boah, ech nach 3 Schëss, gell? Kann net sinn. Ma Jong, da gesitt der hei emol de fräiwëllege Freitod. Do sëtzt de Vull. So, a keng Munitioun méi. Dann maache mer elo Allah Akbar. Ech muss just nach meng... Ey, elo chillt Iech mol eng Ronn hei. Bon, das Wéi, bass hackt. du hei ënnen? Ech sinn, nee, ech sinn, ech sinn an, an Girna sinn ech. Ech hu grad do een ëmgeluecht. Deen ass grad hei gespawnt an jo, deen huet elo och schonn den Doud erlieft. Lo huelen ech mer nach d'Waffen déi hei louchen, vue dass dat jo elo meng Wou sinn. schéissen déi? Sou, an, an den Auto nach. Oh. Boah, ech lafe lo mol einfach hei. Vielleicht kréien se mech jo net. Ech lafe mol hannert däin Auto do. Du has dach dee wäisse Pickup, ne? Äh, jo. Oh, sou wäit sinn ech net, just, äh, jo. Has du keng Genau. Waff dobäi? Dach, dach, dach. Äh, nee, keng, nee, nee, kleng, just Pistoul. Putain, wéi kann ech hei net rakucken? Inventar. Also sinn 3,1 Kilometer wäit ewech. 9 Millimeter. Wéi, wat huet déi do? 45er ACP do. Sou, ech mengen zwar net, datt ech mat der ka vill ausriichten. Putain, pak déi Munitioun lo an de Rucksak, gell, Idiot. Oh, wat fir eng Action. Ech mat Pistoul géint se alleguer. Do hannen ass en. Äh, wa am beschte waart op mech, gell. Ech probéiere bei ze kommen, ech hunn eng Waff dobäi. Ech mengen, ech hunn en mat der Pistoul erschoss. Wéi geil. Gutt, gutt. Ja, ze ass dout, wéi geil. Wo ass mäin Op Held, eng Tom? Wo mega ass mäin Held? Distanz, gell, wat leeft. Ech huelen deng Saache lo mol. Jo, jo, huel alles mol mat. Huel och d'Geld mat am beschten, dat kanns de gebrauchen. Ech kann och. Bon, ech sinn an 100 Joer vläicht do, well ech muss hei iwwer 7 Brücken a 7 Bierger. Ok, hei läit en Camion op der Pente. Ech mengen, et kënnt en Helikopter hinner. Wéi geet dat do? Sou, mir maachen dat elo, mir packen dat. Looss mech a Rou. Do sinn der zwee Stéck. Do sinn der dräi Stéck. Ech gesinn deen uewendrop net. Putain, do sinn der déck vill, gell, wat leeft? Oh, wat leeft? Ech hunn nëmmen eng Pistoul, wëllt dir mech verarschen? Lo wierklech? Hei vir ass nach een. Ech hu grad e Camion fonnt, deen grad esou gutt geet wéi mäin meng Jeep. Ech guer net. Ee manner. Boah, ech huele mer déi do lo, Jeff, gell? Boah, ech sinn um Wee fir bei dech. Nach 2,1 Kilometer. Da sinn ech och och ech vläit endlech do. Ech wëll déi Éieren an d'Waasser oder sou faangen. Awer et kann net virdrun gehen. Okay, sou. Ech mengen, et ass nëmmen nach een iwwreg, gell? Gutt, gutt, dat ass gutt. Da ech ze all mat der Pistoul ausgeholl. Ech mengen, et ass nach een, dee wou am Sandsackbunker läit, gell? Jo, et ass nach een do, dee wou läit. Natierlech! Ja, Kutzau, Béises! Oh, d'ganz Basis ageholl, alleng! Natierlech, Mann! Natierlech! Oh, ech kéint katzen, ech kéint katzen! Tauchgerät. Jo. Nach hei sou. Ey, ech awer schon déi ganz Basis alleng ageholl. Bon, ech kommen dann och mol vläit erëm dohinner. Iergendwann an 100 Joer. Vläicht. Ech mengen, ech hun awer elo erëm kee Gléck, well gesäit aus wéi wann en Helikopter hei lande wäert. Hei Agia Marina. Ok, och net. Oh ma mer en Town well se schéin ass, deswegen hunn se gestëmmt. Wee lant lo hei? Ah dat ass e Kolleg vu Land. Keng Ahnung. Sot fir alles Hey. dankt. Oh ok Tom, ech kann Hallo und? spawnen. Hab die, hab die ganze Basis alleine mit der Pistole eingenommen. Verstehe dich gerade ganz schlecht wegen dem Helikopter. Ich sagte, ich habe die ganze Basis mit der Pistole eingenommen. Ja, Echt? ich hatte nichts anderes dabei. Boah, ech joinen mol erëm no, well bei Findet mir man ass hier grad hänke vielleicht eine bliwwen. gute Waffe oder so? Erstmal im Direct Chat, sonst fuckst du die anderen Leute ab. Äh, findet man hier irgendwo bessere Waffen oder so? Keine Ahnung, ich könnte eine Waffe gebrauchen. Ech och. Ja, kein Plan, hier eine Waffenkiste ist eigentlich sonst immer was Gutes, relativ. Äh, Aber sonst wüsste ich jetzt, also müsstest du entweder kaufen beim Gunshop. Sonst kein Plan. Déi do kann ech erausgoen. Ech brauch ACP-Munitioun. Okay, danke, aber net aber. Ech verstinn et, gell? Iergendwéi wann ech op Franséisch oder Däitsch schwätzen, kënnt all Kéiers hannert mengem Saz, dat heescht zum Beispill ech schwätzen, da kënnt ëmmer esou en ë, ë hannendrun. Keng Ahnung firwat. Okay. Maach déi Dier elo op, putain. Tu mer Band dra leien. Repair Kit. Inventory is full. Mäin Inventory huet e Vull. Bon Jeff, soll ech necker siche kommen? Ma ech kann der soen wou ech sinn. Ech sinn an Tabo, Tao, Theo, Tao, Tao. So, ich mach mich mal vom Acker. Tschüss Leute. So, wou bass du drun? Oh mäi Gott, Jeff, du bass erëm honn am Aarsch. Ey, dat do ass esou geil, gell? Ech hätt net geduet, dass ech géing déi Basis do anhuelen. Mee dat, mee zu mengem, putain, bei mir hunn ech grad esou, déi Server, den ass net grad dat Bescht vum Beschten, ne? Mee ech muss der éierlech soen, gell, se stungen alleguer an, an dee Sandbunker gedrängelt, gell, 5 Stéck oder esou. Dat heescht, enke ronderëm den Eck geluusst an du hunn ech se relativ direkt gesi, gell. Sou, ma ech kommen dech sichen an da beende mer déi Folg hei. Hu mer jo mol e bëssen Action gewisen, och wann et géint de Computer elo war. Hutt der jo mol gesinn, dat do war elo sou eng Niewemissioun. Dir kënnt awer och wéi virdru Geocache siche goen, dir kënnt futtis Militärfahrzeuge siche goen, déi flécken an dann a Betrib huelen, wéi den Ifrit wou ech hat. Da gesi mer jo nodeems. Nodeems dass ech awer mäin Ifrit geklaut hunn, war mer d'Gléck awer hold. Fannen ech gutt. Mol eng Kéier am Liewen, wou wou mir eppes Guddes geschitt. De Jeff, dee wëll jo ni eppes mat mir ënnerhuelen, hie seet ëmmer nëmmen. Also hei sinn, hei hunn Oh, bei mir ech meng schéissen Hänn se voll och ze di grad. gell, hei sinn iwwerall Leit. Looss mech a Rou, Wichser. Ech mengen se si voll op feindlechem Territorium. Dat Problem hunn ech och iergendwéi. Wenn nur das Ruckeln nicht so wäre. Ok, da wësse mer jo elo, dass Computergéigner net esou schwéier ze iwwerlëschte sinn. Mee wou huelen se ëmmer déi Helikopteren do hier? Sou, fuere mer ënnen iwwer d'Panzerübungsstätte. Wow, hei kënnt eng Sprungschanz. Vollen Nougat. A lass. Hui! Sou, 1,4 Kilometer si geschwë bei der, Jeff. Jo, pass op, hei gëtt geschoss. Komm, Ja, muss äh, sowieso zu Fouss gleich an Schluss d'Duerf machen. eran. Ah, ech komme mat der, der Waff vum Schunn ran. Bon, äh, hei ass, jo, Wéi dat dann? ass eng mega lass hei, gell. Dann nach e Fir hei bëssen lieweg Action um Schluss. rauszekommen, dat gëtt interessant. Oh jo. Ey komm, Quad, Offroad, fuer elo Offroad. Dat ass esou klengt Duerf um Bierg, nee? Ma ech kommen elo dohinner. Jo. Wow! Oh! Ween? Se hu mech erféiert, Mann! Bass Sinn zwar dout? erëm freckt, mee bon. Jo, Bass jo, awer elo war dout. ech Dat heescht, ech gi mech elo och opferen an dann hu mer ons zwar. Äh, maach e bëssi, oh, baller e bëssi ronderëm an erschéiss deen, deen Dirty Ja, ech muss Penner, och huelen. Dirty D. Jo, bleif awer nach Okay, esou se hat laang een un, aneren bis och ech zoumaachen. ëmgeluecht. Oh, ech kucken, ech spawne mol nach eng Kéier, vläicht kann ech jo nach eng Kéier do spawnen, wéi s du do, do bass. Ginn ech mol kucken, ob den, ob de Big T sech déi do ka virknäppen. De Big T, äh, de Big Boo. Ok. Wou waren se ongeféier? Ähm, uewen zum ieweschten Ding eraus, also zum, zum Duerf uewe raus. Um Bierg? Jo. Ass gutt, dass mer dat elo sees, gell, wou ech laanscht de Bierg gefuer sinn. Also ech sinn elo am Duerf, ech gesinn awer kee Mënsch hei, gell. Hei leien zwou Läichen. Op der Strooss 3 Läichen. Jo, ma ech sinn am Haus. An deem hëlzenen Haus. Op der, äh, wann s de vun uewen erof kucks, lénker Säit. Ech sinn an engem hëlzenen Haus, do ass awer keen dran. Dat klengt, dat klengt Haischen. Ja, Läich läit do. Sou Schapp. Jo, jo, irgendwie sou, jo. Jo. A wéi héich sinn se um Bierg? Sinn och äh ganz uewe waren se normalerweis. Aus dem Duerfausgang waren se bei mir. Ech gesinn zwar kee Mënsch méi do, gell? Jo. Okay. Also se hätten sech aus dem Stëbs gemaach. Kucken mer mol ganz einfach, schlafe mer ronderëm hei. Hm, gesäit net dono aus. He. Also ech gesi sou direkt lo keen hei. He. Hutt Dir iwwerhaapt ee? Bei mir waren der zwee Stéck Hutt do, awer mee een deen een ass erschoss? vreckt. Ech hunn der zwee erschoss. Nee, Da misst jo an nee, engem een klengen Duerf erschoss, deen spawne aneren kënnen, hunn ech nee? erschoss. Nee, nee. Ech si scho erëm gespawnt, sinn iergendwou bei sou, keng Ahnung, England oder sou Ech weess net gespawnt. wouhin hir Läiche solle leie, gell, well. Oder wéi huet der deen erschoss op déi Distanz? Keng Ahnung, einfach ofgeschoss. Déi eng louch, louch scho puer Läichen do wéi ech komm sinn. Hm. Schon mal Blut geschoss. Hä? Freckt. Hei laacht sech grad ee freckt. Wow, was lo geschitt? Wow, oh wie krass, gell? Das halt. Wow, wat leeft? Gell, ja. So mega sauer. Ech si grad rausgeklommen. Dat ass ganz schlau. Ganz schlau. Maja, ma ech géing soen, och wa mer ons net vill gesinn hunn, war et awer eng spannend Folg. Da géing ech soen, dann gesi mer ons bei der nächster Kéier erëm bei Wasteland 3. Bis dann, ciao a merci. Jo, salut.